Transvaal is dit. Goeiemorgen, is Lanny self. Voor mij R200 alsjeblieft, 93. Alsjeblieft, dank. Hallo, skat, is my gevolg of nee? Ja, dat is lekker. Dan sê baie dankie. Lekker dag vir u. Nou sê ek is net gou brandstof hier ingegooi op standaardton. Jy weet jy sien niks op standaardton. Ja, kyk, ek sê laat weet sodra ek op na